Bardzo często w internecie widzę filmiki, w których Białorusini są chwaleni jako odpowiedzialni, spokojni, cierpliwi ludzie. Białorusini jako pracownicy otrzymują wysokie oceny w różnych branżach na całym świecie, bądź to na wschodzie, bądź to w Europie, bądź to za oceanem. Z drugiej strony, w związku z politycznymi wydarzeniami ostatnich lat, często spotykam się z opinią, że Białorusini są bierni i niezdecydowani. Pomyślałam sobie, dlaczego nie spróbować zrobić psychologicznego portretu mojego narodu. Wiem, to brzmi trochę ambitnie, ale tutaj naprawdę można mówić o wielu rzeczach, jako mocnych, pozytywnych cechach, tak i o słabych, negatywnych cechach narodu. Nie twierdzę, że mam rację w 100%. To moja osobista opinia, podkreślam to, oparta na obserwacjach, kontaktach z obcokrajowcami, a także na dość głębokim zanurzeniu się w kontekście historycznym. Pytanko, czy lubicie anegdoty? Ja uwielbiam. Przygotujcie się. W tym filmie będzie ich mnóstwo. Mam na imię Maria, jestem Białorusinką, która prawie 3 lata temu musiała opuścić razem z rodziną Białoruś. Białorusini są znani ze swojej pracowitości. Przykładem może być moja babcia, która pochodzi z pokolenia lat 50. ubiegłego wieku. Poza swoją podstawową pracą potrafiła również dbać o swoje gospodarstwo, swój ogród, hodować kwiaty, pomagać rodzicom na wsi i jednocześnie zawsze była piękna i zadbana, co jest ważne. Nawet teraz, kiedy moja babcia ma 71 lat, mówi się jej: proszę, połóż się, trochę odpocznij. Nie może siedzieć na jednym miejscu i zawsze coś robi. Dla niej leżeć i nic nie robić to jest gorzej niż choroba. Naprawdę, Białorusini są bardzo pracowici. Mężczyzna stoi na ulicy w Mińsku i płacze. Policjant podchodzi do niego i pyta: dlaczego płaczesz? Ja chcę mieszkać na Białorusi. Tak więc mieszkasz w niej. Ja chcę mieszkać w takiej, jak w telewizji. Taka sytuacja. W autobusie jadą na przykład Niemcy, Ukraińcy, Hiszpanie, Włosi itd. I Białorusini. Zawsze potraficie odróżnić Białorusinów od innych. Jak? Ci ostatni będą siedzieć cicho, spokojnie. Nigdy nie mówimy głośno, nigdy nie hałasujemy, nie gestykulujemy. Może tylko ja. Nie wyrażamy emocji zbyt jasno, wyraźno. Naprawdę reagujemy na wszystko tak prawie bezemocjonalnie, spokojnie. Białoruś jest jak wielki McDonald's. Zawsze są ziemniaki, wszyscy sprzątają za sobą, a na ścianie wisi portret najlepszego pracownika z ostatnich 30 lat. Jeśli jesteś cudzoziemcem na Białorusi, domyślnie otrzymujesz gościnność, uwagę, szacunek. W każdej trudnej sytuacji ci zawsze pomogą, pokażą, powiedzą, nawet nakarmią. A jeśli jedziesz gdzieś samochodem na wsi i mogą nawet wynieść sól, chleb, żartuję oczywiście, ale naprawdę mieszkańcy wsi na Białorusi są życzliwi, otwarci i bardzo gościnni. Bardzo lubię oglądać w internecie filmiki, gdzie dziennikarze wędrują po Białorusi, rozmawiają z mieszkańcami wsi i
Pytają ich o życiu, pytają ich o doświadczeniach, zbierają folklor. I kiedy patrzę na tych staruszek, dziadków, myślę, że właśnie w tych ludziach jest zachowana dusza białoruskiego narodu. Mieszkańcy miasta, moim zdaniem, są bardziej odlegli i zamknięci. 2 turystów przyjeżdża na Białoruś, a jeden mówi: musimy przestawić zegar. Na ile czasu przestawić? Na 20 lat. Ten punkt jest oczywiście godnością każdego narodu, ale sami Białorusini niestety nie doceniają własnej kultury i często doliczają się do kultury rosyjskiej. Język białoruski jest bardzo bogaty i piękny. Właśnie poprzez język można odnaleźć różne ciekawe cechy białoruskiego narodu. Odzwierciedlają to pieśni ludowe, nazwy miejscowości, roślin, potraw, świąt itd. Na Białorusi znajduje się wiele zabytków architektury, takich jak zamki, pałace, świątynie i niesamowite malownicze widoki, ale najważniejsze jest dziedzictwo kulturowe w samych ludziach. Pieniądze psują ludzi, więc na Białorusi wszyscy są dobrzy i mili. Stabilność jest dobra, ale kiedy ta stabilność jest pozytywna, na przykład jak w Szwajcarii, na Białorusi widzimy raczej stagnację, jeśli nie regresję. Dobrze funkcjonujące społeczeństwa powinny mieć mechanizmy, które pozwalają słyszeć opozycję, przestrzegać prawa, a także rząd powinien być odpowiedzialny przed narodem, a nie odwrotnie. Białorusini są tak zastraszeni tym reżimem, że zadowalają się tym małym, co mają i boją się dyskutować, protestować, ponieważ mogą stracić nawet to małe, co mają. W ciemnym pokoju postawiono krzesło, wbito gwóźdź, aby stał ostrą częścią w górę, a następnie po kolei posadzono na tym krześle Rosjanina, Ukraińca i Białorusina. Rosjanin usiadł na gwoździu, wskoczył i zaczął przeklinać. Ukrainiec usiadł na gwoździu, wskoczył, poszukał go, wyciągnął i włożył do kieszeni, mówiąc, że przyda się w gospodarstwie domowym. Białorusin usiadł na gwoździu, wstał i powiedział: a może tak i powinno być? I znów usiadł. Historycznie Białorusini są przyzwyczajeni do przerzucania odpowiedzialności na państwo w różnych kwestiach, co w zasadzie zmniejsza inicjatywę i ducha przedsiębiorczości. Uzależnienie to można prześledzić w różnych dziedzinach życia, zaczynając od edukacji, która jest całkowicie kontrolowana przez państwo. O tym mówiłam już w tym filmie. Popatrzcie, zdziwcie się, do jakiego marazmu doszliśmy, kończąc życiem religijnym i gospodarką. Reżim wsunął swoje macki wszędzie i wstrzyma różne poglądy jeszcze na etapie kiełkowania nowego ziarna nadziei na zmiany. Wybory na Białorusi są jak filmy o roky. Z każdą nową częścią bohater staje się nieco starszy, ale wciąż wygrywa. Pod wpływem całkowitej kontroli wielu Białorusinów tradycyjnie wykazuje bierność polityczną i bierność w obronie swoich praw. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jeśli wysuniesz głowę i zaczniesz domagać się, albo dostaniesz w głowę, albo nic się nie zmieni. Z drugiej strony chcę przytoczyć cytat jednego słynnego białoruskiego historyka Mikoły Jarmalowicza. My, Białorusini, nie musimy szukać kłopotów i trafić do więzienia. Nie jest nas wielu. Musimy poszerzać krąg przyjaciół i ludzi o podobnych poglądach, pracować powoli, ale systematycznie.
Bycie Białorusinem polega na ciągłym szukaniu kompromisów i wykazywaniu się sztuką dyplomacji. Dziadek przychodzi na posterunek wyborczy. Podchodzi do jednego z członków komisji i pyta, czy mogę się dowiedzieć, czy moja żona głosowała? Oczywiście, zobaczymy. Tak, ona już zagłosowała. A co, dziadku, nie mieszkacie razem? Tak, umarła 24 lata temu, ale za każdym razem przychodzi do głosowania. Nie mogę jej znaleźć. Białorusini często nie doceniają swoich mocnych stron, osiągnięć, co może utrudniać ich samoprezentację i awans na arenie międzynarodowej. Zauważyłam to już tutaj, na emigracji, kiedy spotykam się z przyjaciółmi, którzy też się przeprowadzili. Często widzę filmiki w internecie, gdzie Białorusini przyznają, że czują się jakby poniżej poziomu niż koledzy z Europy, chociaż ich doświadczenie i praca jest na przyzwoitym poziomie. A niedawno zobaczyłam taki filmik, gdzie białoruski chłopak opowiedział taką historię. Był planer. Szef zapytał, jakie pracownicy mają pytania i prośby, czym może szef im pomóc. No i wszyscy zaczęli podnosić ręce, wypowiadać się, ale ten białoruski chłopak nic nie powiedział. Bo wyjaśnił to tak, czym szef może mnie pomóc? On co zrobi za mnie moją pracę? Nie, więc dlaczego tracić czas, gadać, lepiej pójdę i zrobię to wszystko sam. Albo na temat pracy w nadgodziny. Białorusini często pozostają w pracy i boją się odmówić. Czy to jest skromność, czy to chęć do uniknięcia konfliktów, nie wiem. Ale to poświęcenie polega na tym, że ty coś robisz dla innych na szkodę siebie i swojemu czasu. I to jest częstym zjawiskiem wśród Białorusinów. Ta cecha pomaga zachować harmonię w społeczeństwie, ale utrudnia otwartą dyskusję i ochronę interesów osobistych. Białorusini są tak spokojni, że nie walczyli o swoich granicach, ale po prostu czekali, aż sąsiednie państwa uformują ich granice. Należy rozumieć, że każdy naród kształtuje się poprzez różne okoliczności historyczne, kulturowe, geopolityczne. Pomimo słabych stron, Białorusini są narodem o bogatym dziedzictwie kulturowym i niezłomnym duchu. Mam wielką nadzieję, że Białorusini wykorzystają swoje mocne strony i będą dalej się zmieniać, rozwijać, zachować kulturę, język i wzbogacać światową społeczność swoimi osiągnięciami. Pewnego dnia Białorusin odnalazł magiczny ziemniak i ten powiedział jemu: pomyśl życzenie, a poznasz największe szczęście na świecie. Uśmiechnął się mądry Białorusin i odpowiedział: nie mam nic do życzenia, jestem już Białorusinem. A ziemniaki pokroił i zasmażył z cebulą. Bardzo dziękuję za uwagę, za obejrzenie. Nie zapomnijcie nacisnąć kciuk w górę, napisać komentarz i zasubskrybować mnie. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!